Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku pretmento, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos 5 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Ban p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Sèptèmber special? No no no! Super spesial! Un dieta balansá! Gala salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplementunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na 5 28 68 04 òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 5 63. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos. Bon tardi, nos ke yama na tur vidente oyentenan di Solucion TV. Contento un bia mas awe tardi ku nos por tin un encuentro ku bo den e programa Diálogo Universal. Di manera semper nos tin un invitado spesial, kual awe tardi tambe nos invitado spesial no ta deskonosí pa esnan ku ya a kustumbrá mira e programa. Sin embargo, e ta un invita un invitado spesial pa awe tardi si, kende ta nos ruman Jovi Mateo, i nos ta hopi kontentu ku e por ta den e programa huntu ku mi i tambe huntu ku Edmond Isidora Boisi, kende ta riba pantaya i kamara ku nos por mira i kontemplá i komprondé tambe henter e programa. I awe tardi nos a intitulá e programa E impostor berdadero, no, impostor di e berdadero iglesia di Dios. Pues, promé ku nos bai den e programa, semper nos ta pidi presensia di Dios den un palabra di orashon. Anto awe tardi nos ruman Chofi lo habri ku e orashon pa nos. Yes, danki. De bisa tambe bata un felis tardi na kada un di Hendenan esnan ku tambe ta bin wak nos awor aki tambe esnan ku despues tambe por lo bai wak nos. Pero a menshoná, a bisa tur kos bon ta kuminsá ku Dios, so nos ke pidi tur hende den e momentunan aki nan por kompañá nos ku palabra orashon pa asina nos por buska nos sabiduria i nos guia serka Dios. Amen. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, nos Dios amoroso, nos gran Rei, Nos ta gradisí bo, Señor, inmensamente p'e gran oportunidat aki ku nos por wòrdu usá awe komo instrumento. No pasobra, Señor, tin nada bon den nos, pasobra netamente abo, Señor, ta esun, abo ta esun ku ta revelá, abo ta esun ku ta guia, abo ta esun, Señor, ku ta impartí komprendementu, amor, sabiduria i tur lokual ku kada un di nos mester, Señor. Nos ke pidi bo, Tata, ku pa medio di e grasia di bo miserikòrdia bo por permití, Señor, ku tantu nos komo kada Videovidente Señor por ta ricibiendo de luz di bo palabra. Pa tur e informacionnan cu nos lo bay ta compartiendo awe, cu esaki berdaderamente por sirbi pa por ta treciendo libertad den cada di nos su mentenan. Pa nos por mira berdaderamente si nos acepta e berdad, cu berdaderamente nos lo ta liber y liber a traves di abo, Señor. Guia nos cada un, Señor, den esta tarde aki, Señor, laga cu bo Spiritu Santo por ta guiando nos, convenciendo nos, Edificando nos ta loke nos ta pidi y roga den nomber di Cristo Jesus. Amen. Amen aleluya masha masha danki ruman Jovi contento cu awe tardi bo por ta compaña mi den e programa Dialogo Universal y vidente oyentenan manera nos a intitulele Impostor di e berdadero Iglesia di Dios. Bibando na e di shete i último iglesia revelá na Juan. Den e programanan pasá nos a papia di e di seis i di shete trompèt ku nos ta bibando aden, pero awe nos lo bai papia di e di shete i último iglesia revelá na Juan. Skirbi na e angel di e iglesia di Laodisea, di akuerdo ku Revelashon tres, versíkulo dieskuater, E Amèn, e Testigu fiel i berdadero, e prinsipio di kreashon di Dios, ta bisa esaki. Laodisea, e palabra Laodisea ku ta nifiká pueblo husgá. Di akuerdo ku ku Beibel nos ta mira ku Revelashon dieskuater versíkulo seis i shete ta bisa, Mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera, na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. Akinan e ta papia di un evangelio, un bon nobo eterno. Anto na shete ta bisa, I el a bisa na un bos altu, Teme Dios, dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha shelu, tera, laman i fuentenan di awa. Dus, e ta bisa nos bon kla ku e ora di Dios su huisio yega, kual ta un tempu ku a wòrdu deskribí na Daniel, ku a biba 2600 aña promé ku Kristu. Anto esei nos ta mir'el den e buki di Daniel, kapítulo ocho, versíkulo dieskuater. E ta bisa, El a bisa mi, 2300 anochi i meinta. E ora ei e lugá santu lo wòrdu purifiká. 2300 nochi i dia ta nifiká 2300 dia. Pero dia den profesia ta wòrdu konsiderá komo aña. Ora nos mira Número dieskuater, 34, e ta bisa, Konforme e kantidat di dia ku boso a spioná e tera, esta 40 dia, boso lo karga boso inikidat 40 aña, un aña pa kada dia. Ke men, e pueblo mester a alkansá E tera primintí den 40 dia, pero nan e 40 dia a bira 40 aña pasa den desierto, i boso lo konosé mi oposishon. Esaki a inisiá e ora ei na 1844. Si nos mira riba e plachi aki, ku Boise ta buta ku a inisiá fe na 457 promé ku Kristu, anto e ta bai bai kaba te na 1844. Nos ta wak te ariba riba e plachi e 2000 tardi i meintanan, kual ta 1150 dia literal, segun e ta bisa. Pero no ta e plachi, ke plachi mester bai kaba na 1844, si. Kinan ta te na e 70 simannan. Esaki ta e 70 siman ku nos a papia siman pasá riba dje, kaminda Kristu, e Mesias, mester a nanse. Dus, m'a bisa tambe e profesia tabata tin dos profesia den otro. Tantu esun di Kristu, anto e ta sigui bai Te na 1844 kual ta e plachi di 2300 dianan. Awor Ensiklopedia Hudiu ta rekonosé e Yom Kippur, dia di huisio selebrá ritualmente den Levítiko 23, 27. E ta bisa riba eksaktamente di dies dia di e di shete luna aki ta e dia di ekspiashon. Esaki mester ta un konvokashon santu pa boso, i boso mester humiyá boso alma i presentá un ofrenda di kandela. E ensiklopedia hudiu ta rekonosé komo un huisio ku ta tuma lugar den shelu. Kada bes ku nan hasi e ritual aki, nan ta bisa ku ta na shelu Dios ta hasi huisio, e ekspiashon. P'esei nan mester a rekonosé nan faltanan, etsetera. Anto ta tin dos fiesta den e luna aki lo bai tuma lugar, kual ta e fiesta di Rosh Hashama, ku ta e fiesta di trompèt, ku lo kuminsá e luna di sèptèmber aki entre 13 pa 15 di luna i despues e dia di ekspiashon Yom Kippur lo tuma lugá entre 24 pa 25 di sèptèmber. Pero loke mi ke pa nos vidente oyentenan komprendé chofi ta ku tin un huisio a kuminsá na shelu for di 1844, anto nos ta mira esei den Daniel 7, versíkulo 9 i 10 ta bisa, Mi a sigui wak te ora ku trononan a wòrdu poní i e ansiano di dianan a tuma su asiento. Su paña tabata blanku manera sneu, su kabei na riba su kabes tabata manera lana puru, i su trono tabata tur na vlam di kandela, i su wilnan tabata un kandela ku ta kima. Un riu di kandela tabata kore i tabata sali for di su dilanti, miles i miles tabata sirbié, i 10,000 bia 10,000 tabata pará su dilanti. Korte a sinta i e bukinan a wòrdu abrí di loke ku e pueblo hudiu tabata selebrá komo un fiesta di un realidat ku lo mester sosodé. Anto pa nos por komprondé esei, ruman Chòfi i videntenan, nos ta bai na Hebreo 9, versíkulo 2, 3, 7 i 8. I tambe Mateo 27, 51. Pasobra tabata tin un tabernakel prepará, e parti promé den kual tabata tin e kandela, e mesa i e pan di presensia, esaki ta wòrdu yamá lugá santu. Manera bo si ta mustr'é riba e plachi aki den kual e saserdote mester hasi e trabou. Anto Hesus, ora el a subi na shelu, el a bai hasi promé e trabou ku e saserdote mester hasi tur dia den e lugá santu. Anto versíkulo tres ta bisa, I tras di e di dos velo tabata tin un tabernakel ku ta wòrdu yamá Santísimo. Ma den e di dos solamente e sumo saserdote ta drenta un bia pa ain, no sin sanger, kual e ta ofresé pa su mes i pa pikánan di e pueblo ku nan a kometé den ignoransia. Versíkulo ocho ta bisa ku spiritu santu ta duna di komprondé esaki, ku kaminda pa e lugá santu no a wòrdu abrí ainda, miéntras ku e tabernakel di pafó t'ei ainda. Anto pa nos komprondé, vidente oyentenan, esaki a sosodé na morto di Hesus, kaminda Den Mateo 27, 51 e ta bisa, Mi a mira e kortina di e tèmpel a sker na dos, for di ariba te abou, i tera tembla, barankanan a abri, etsetera. Ke men einanan e sakrifisionan di tèmpel ku e e ritualnan ku tabata sosodé a haña nan kulminashon. Esei ta dis Un breve pa e videntenan por sa. Bo por comenta numa? Sí, mi ta kere un parti hopi bunita. Despues di tende tur locual cu netamente worde menciona, anto el a laga mi corda riba un versiculo cu ta para den Amos tres, versiculo shete. Mi ta lesa e rapidamente, Amos tres, versiculo shete cu ta bisa, Siguramente Señor Dios no ta haci nada sin ku e revelá su konseho sekreto na su sirbidónan, e profetanan. Anto si nos wak netamente e tur lokualnan ku a wòrdu menshoná, tur e diferente, nan bisa bo wak henter e e tabernákulo ta duna bo e plan di salbashon. Anto tur lokual ku e pueblo mester a hasi netamente tabata mustrando, siñando nan e lokual berdaderamente a sosodé den shelu, lokual Dios ta bai hasi pa ser humano. Anto, manera mi ta kòrda tin tin den Hebreonan dies, por ehèmpel, versíkulo tres ku kuater, e ta mustra bo ku e e lokualnan ku nan mester a hasi tabata netamente pa por un rekordatorio pa e pa nan pikánan ku nan tabata hasi, pa nan por mira ku, hey, so ora bo wak Kòrda bon, kada un bia ku hende peka, e mester eigenlijk mata un lamchi. Sigur. Awe nos ta peka, nos ta mata ni un lamchi. Ke men, den sierto sentido, hende no ta mira e berdadero malu di piká. E no ta, hopi bia un hende ta mira piká gewoon komo ya, gewoon ya ta djis un kos, ta djis un gañá. Loke bo ta bisa, Joffy, ta ku dor di mata e bestia, E ta e ta bira un cosa un diki manera cruel. Korekto, paso. Un bestia inocente bo di cu e mat'é. Cada un bia un bestia cu bo a cria, cu bo a duna cuminda, abo awor tin cu bay cu e sin cu el a haci nada malu, abo tin cu mat'é. Confesa bo pica riba dje, anto caba mat'é. Anto e cos ei tabata les eigenlijk pa nan, pa nan por a siña. Anto e pueblo netamente ta, of e Den e tempu ento e pueblonan tabata mirando na Cristo, esun ku tin ku bini, esun ku lo kita piká, esun ku lo ekspiá pa nan, i esun tambe ku lo bini bèk pa buska kada unu ku ta ku ta kere den dje. Anto netamente, lokual ku mi ta mira einan, mi ta mira kon bunita henter e santuario aki, bo kana kada fiesta, fo'i fiesta number unu, ku ta fiesta di Pasku, òf manera nan ta yama e Pesach, te na e fiesta último, fiesta di Tabernákulo, Bo ta mira e plan di Cristo, kon el a cana, el a bini, el a muri, kon despues el a, el a sosega, despues bo ta haña cual ta e fiesta di pan sin zuurdeeg, despues cu el a lanta for di morto. Ke men, bo ta mira tur esey pa nos cana yega na e fiesta di seis fiesta, cu ta netamente fiesta di Yom Kippur, cu ta diesocho cuarenta i kuater, cu ta ilustra netamente loke Jesus ta haciendo pa nos den cielo, cual e, e, e huicio cu a cuminsa na fabor di ser humano. Laga nos mir'ele, danki Joffy pa bo comentario, laga nos mir'ele bek tambe, nos ta wak den Daniel awor e awor nos ta wak den e buki di Revelacion, e ultimo buki di Bijbel. Revelashon 20, versíkulo 11 i 12. Mi a mira un gran trono blanku. Esun ku tabata sintá riba dje pa kende su presensia di tera i shelu a hui bai, i ningun lugá no a wòrdu hañá pa nan. I mi a mira e mortonan, grandi i chikí, pará dilanti dje trono, i bukinan a wòrdu abrí. I un otro buki a wòrdu abrí, kual ta e buki di bida, i e mortonan a wòrdu husgá for di loke tabata pará skibí den e bukinan, segun nan obranan. Jofi, e kos aki ta hopi bon pa vidente oyentenan komprondé. Morto, Beibel ta bisa, no sa nada. Kon bin e mortonan ta pará einanan? Pero e mes ta splika bo ku no mortonan ta pará literalmente, sino den e bukinan ta skibí tur loke nan echonan ku a wòrdu hasí, anto fe dje bukinan einan ta wòrdu husgá. Korektamente. Anto einanan nan bisa E nan ta bira bunito ta nan bisa kualke persona, nan bisa lo mi konsehá kualke persona djis analisá por ehèmpel kon e korte terenal ta funshoná. Bo wak e korte terenal ora bo bai analis'é nan a siñ'é for un kaminda mi mi no sa ku ku ta via di di kua manera pero kuestion lokual ku bo ta mira beibel ta mustra bo si kon e ta anto bo wak mayoria kaminda ta apliká e mesun kos. Pasobra ora bo bai wak hende ta wòrdu husgá promé despues e tin chèns Ke bo bai hoger beroep, despues di hoger beroep bo bai casatsi. Ora bo wak Si Dios. manera esaki investigativo nos ta den awor. Exactamente, anto bo wak tur ta cana mesun cos. Despues ta bisa bo, nos, mi ta kere por da nos poco e despues tambe den Corintionan ta mustra bo con e e santunan tambe ta haña chance pa nan por huzga. Amen. Pero ki nan ta bai haci? Nan ta djis pasa bai wak den bukinan, anto nan ta bai confirma berdad cu ta asina. Ku Dios a husga e mundu korektamente. Korektamente. Ke men bo ta mira kon e kasashon tur kos ta kana perfektamente. Ke men bo ta mira ku Dios ta un Dios ku ta habrí, e no tin nada di skonde, e ta trese tur kos na kla pa tur hende por mira. Anto ta p'esei tur hende lo bisa, Dios di bèrdat ta hustu, su huisio ta bon, su huisio ta hustisia. Amen. Laga nos sigui wak eigenlijk na Numero diesinku bintisinku. Kon e saserdote ku tabata hasi e trabou ta hasié? E ora ei, e saserdote mester hasi ekspiashon pa henter e kongregashon di e yunan di Israel, i nan lo wòrdu pordoná, pasobra tabata un eror. Pasobra tabata un eror i nan a trese nan ofrenda, un ofrenda di kandela na Señor, i nan ofrenda pa piká dilanti Señor. Manera bo a bisa ora atei ku mester bai ku un ofrenda, un lamchi, etsetera, pa mat'el e lamchi inosente, kende awe ta nos Señor Jesucristo, pa nan eror. Ma, Hebreo dies, versíkulo tres e ora ei ta bisa, Ma den e sakrifisionan ei tin un rekordatorio di piká aña den, aña afó. P'esei Hesus tambe a drenta un tabernakel den Hebreonan nuebe, 28, pero no pa aña den, aña afó, sino el a drent'é un bia pa semper. Asina e Cristo tambe kende a wòrdu ofresé un bia so pa karga e pikánan di hopi hende, lo paresé pa di dos bia, no pa karga piká, ma pa salbashon di esnan ku ta sper'é. Esaki ta e fiesta di Tabernakel despues di e fiesta di huisio ku nan tabata selebrá. Komo saserdote, nos mester sa vidente oyentenan ku Hesus, ora el a subi na shelu, el a sigui ku un trabou. Anto te trabou ei ta wòrdu hasí. Esei nos ta mira el den Hebreo ocho versíkulo unu i dos. Awor e punto prinsipal di loke a wòrdu bisá ta esaki, Nos tin un tal sumo saserdote kende a tuma su puesto na man drechi di e trono di e Mahestat den shelunan, un sirbidó den e santuario i den e tabernakel berdadero, kual Señor a lanta i no hende. Anto esei ta sosodiendo n'e momentonan aki ku nos ta yegando na final di e huisio. Investigador, manera bo a splika awor ei ku e huisio na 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 tera mes tin un investigativo, despues pa bo bai dilanti hues, despues pa bo haña bo sentensia. E tal bai numa djo. Sí, anto nan mi bisa e e lokual ku nan mi bisa ami ta purba semper, anto ami lo rekomendá kualke persona Ora bo ta analisá nan e bisa e temanan asina ki bo bo tin ku purba mira bo mes den tur esaki. Anto nan e bisa Dios ta papia personal na nos. Kimen nan e bisa mientras e lokual bo lesa e no ta bisando bo algu personal ta nifiká ainda bo no a komprondé loke Tata ta papiando. Anto dikon mi ta bisa asina? Si nos wak un ehèmpel masha simpel, nos ta papiando enkuanto di e huisio por ehèmpel. Anto nos ta wak netamente bo e lugá santu, lugá santísimo. Awor, Beibel mes ta bisa nos, por ehèmpel, den Promé Korintio tres dieseis òf Promé Korintio seis diesnuebe, ta bisa nos kurpa ta tèmpel di spiritu santu. Ke men, e ta usa e tèmpel. Ora bo wak kon e tèmpel tabata, netamente nos ta wak awor i tambe, nos ta mira ku e tèmpel ta konsistí di e lugá lòs ku bo ta e parti pafó, e atrio, bo ta, ora bo kana drenta den e, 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 nan bisa e kamber, Bo ta haña tantu e lugá santu, kaminda nos ta mira tur e atributonan, mi no ta bai menshoná nan, i tantu e lugá santísimo. Awor, si nos kurpa ta tèmpel, ta nifiká nos tin ku mira bèk tur e atributonan ei den nos propio bida tambe. Anto, enanan, pa mi djis bis'é rápidamente, pa pa motibu di di mas puntonan ku nos tin ku kue, bo por mira enanan, por ehèmpel, nos komo ser humano, e kabes di nos, ei den bo ta bai wak, Tambe ta konsistí di diferent nan mi yama kamber. Anto ora bo wak e kamber dilanti aki, kual ta wòrdu yamá lóbulo frontal, ora bo wak kiko hende ta hasi nan, einanan hende ta analisá, husga. Ora bo wak den e parti santu, kiko tin? Bo ta wak mesa di pan, bo tin e e e kandelanan ku e shete brasanan, anto tambe ku ta duna lus, kual atraves di e e e E zeta Spiritu Santu ta laga e lus bria, anto bo tin tambe e, netamente nos por wak e tambe, nos boisi ta tremendo, kaminda ku bo ta hasi orashon e altar, kaminda ta trese esensia, kual ta orashonnan. Ken bo ta mira ku nos mente nos ta hasi orashon, ku nos mente mes nos ta kome pan, pan ta para pa palabra di Dios, kimen den e mente kinanan bo tin ku ta kome e palabra, ora bo risibi e palabra bo ta hasiendo orashon na Dios, kimen ta un komunikashon. Pero banda esei bo tin e lus tambe cual netamente Bijbel ta bisa den Mateo sinku dieseis cu nos e lus ta netamente nos bon obranan cu ta worde refleha den nos accionnan. Kimen kico bo ta mira enanan, pa mi finalisa, bo ta mira cu e parti Nos mes mester ta un tempel. Exa, e parti dilanti di nos ta representa lugar santo caba. Ora bo bay na e parti santisimo, e parti mas patras, caminda bo ta haña e memorial Kaminda bo ta haña tur loke nos hasi ta wòrdu skondí ei, mi ta bisa skondí, ta wòrdu wardá einan. Tur akshon, mesun kos ku tin den e buki. Anto Dios ta bisa tambe te so por mira te den profundidat di nos pensamentu. Amèn. Anto ora bo ta bai wak e mesun kos ei, Dios ke men pasobra e huisio investigativo ta bin kana yega te na ser humanonan ku ta bibu. Ke men maske nos ta bibu, nos tambe lo wòrdu husgá. Anto bo ta bai mira kon E mente di nos, por ehempel, cual ora bo bay wak e ley di Dios skibi einanan, e mes ta locual ta musgando nos, mustrando nos, ey, tal y tal, kico bo ta haci? E hende por scoge natural di haci su consenshi, nan bisa, e ta purba rechas'é, haci su consenshi duro p'e sigui den su caminda, pero tambe hende por scoge pa repenti. Anto netamente nan bisa Dios ta angelá pa nos por repenti. Pero si ta djis den corto, Ku nos por bai ta sigui analisá esaki enton nos por mira nos mes komo tèmpelnan tambe awe den Hopi bon 2023. Joby, mi ta kontento ku bo a analis'é asina ei pa hende evidente oyentenan komprondé ku nos mes mester ta un tèmpel bibu. Korekto. Manera Romano 12, unu ta bisa, E ta bisa pa boso presentá boso Boso mes mes, exactamente, komo un un sakrifisio sakrifisio bibu. bibu pa otronan por mira tambe i Exactamente. nan tambe a gana. Anto, yegando na e huisio investigador su final, pasobra ya e tin 179 aña bezig den e huisio, si bo konta fe 1844. Anto e ora ei, Revelashon 10, Versíkulo shete ta bisa, Den e dianan di e bos di e di shete angel, vidente oyentenan bo ta kòrda den otro un programa nos a bisa ta entre seis ku e di shete angel nos ta bibando, anto e ta bisa den e dia pa e di shete angel toka, na mi les'el manera ta bis'el den Revelashon dies, ma den e dianan di e bos di e di shete angel, ora e ta kla pa toka, E misterio di Dios lo ta cumplí manera el a anunciá na su sirbidornan, e profetanan. Manera bo a bisa Jovi, e no ta haci nada sin revel'é na su profetanan, su sirbidornan. Sin embargo, Dios a revelá tambe cu na final di historia lo tin dos iglesia. Den final di historia como símbolo di dos muher. Nos sabi cu Dios ta simbolisa hende muhe como iglesia. Iglesia, correcto. Si. Anto djis un punto cortico asina, mi mi ta kere mi ta haña e e pida di Revelacion diesshete, mi ta haña asina bunita dikon paso Amen. netamente manera wòrdu menshoná nèt bo tin e di seis seyo ke di shete seyo ta sta bo nèt promé ke di shete angel kuminsá toka Einan e misterio di Dios tin ku kumpli. Anto nos sigui ku e den otro programa, nos ta wak e den den Kolosensenan ku ta nifiká Kolosensenan unu ku ta nifiká Kristu den nos e speransa di gloria, e misterio di Amen. Dios. Ke men, ku otro palabra, Beibel ta mustra nos ku Dios lo tin riba kara di tera berdadero kristiannan kaminda su karakter lo wòrdu reflehá kompletamente maske nos ta den un periodo. Kòrda bon, ora bo wak e di seis seo, Ta chaos tras di chaos, problema den e problema ei, e ta bisa E tin bo, un pueblo. e tin un pueblo. Anto ojalá nos por enfoká, Señor, usa mi, yuda mi pa mi tambe por ta un di esnan ku n'e momento ei mi bida lo reflehá e karakter di Dios. Pasobra nos por identifiká tur tipo di kos, pero si nos no ta den e grupo aki, Netamente nos tambe ta bai ku e awa e ora ei. Bo sa Jovi, danki Job a bis'el pasobra Revelacion dieskuater, unu ta bisa mi a wak i ata e lamchi tabata pará riba e seru Sion huntu kuné 144,000 komo símbolo dje e e últimonan ku lo ta riba tera ku tabata tin su nòmber i nòmber di su tata skibí na unda bo di awor ati? Na nan frenta, n'e parti aki, na lóbulo frontal. Frontal. Exactamente. E e nòmber ei ta karakter, pa nos tin e mesun karakter ku Dios ke pa nos tin. Anto e ora ei nos ta bai bèk na final di historia, Dios a revelá dos iglesia. Ata esun promé aki kual ta e muhé bistí ku solo i ku luna bou di su pianan, i riba su kabes un korona di diesdos strea. Esaki ta simbolismo di e iglesia berdadero di Dios bistí ku solo. Anto pa bo por komprondé bo tin di laga Beibel mes bisa bo dikon e ta bistí ku solo. I kiko ta nifiká? Ma pa boso ku ta teme mi nòmber, e solo di hustisia lo sali ku kuramentu den su alanan, i boso lo sali i bula rònt manera bisénan for di sal. Amen. Akinan e ta papia ku e solo di hustisia ta nos Señor Jesucristo. E t'e hustisia ku Dios a manda. Anto, e reflekshon pará riba e luna ta su palabra, manera Salmo 119, 105 ta bisa, Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. P'esei e ta pará, pasobra e ta reflekshon di e solo di hustisia, esta, e palabra di Dios. Anto e palabra ei mes a bira karni, bibando meimei di hende na prinsipio, di akuerdo ku Juan unu, unu te ku sinku, i tambe dieskuater. E ta bisa, Na prinsipio tabata e Palabra, e Palabra tabata ku Dios, i e Palabra tabata Dios. E tabata na prinsipio ku Dios, i tur kos vidente i oyentenan a bin na eksistensia pa medio di dje. Fuera di dje, nada di loke a eksistí lo a bin na eksistensia. Den dje bida tabata, i e bida tabata e lus di hende, i e lus ku ta lusa den skuridat, i e skuridat no ta komprondé esaki. E Palabra a bira karni, a biba meimei di nos, i nos a mira su gloria, sí, komo gloria di e unigénito Yu di e Tata, yen di grasia i di bèrdat, ku a nanse for di un muhé. E mesun Revelashon 12, versíkulo 5, el a duna lus na un yu hòmber ku lo goberná tur nashon ku bara di heru, i su yu a wòrdu kogí i hibá na Dios su trono. Kaba nos ta mira ku e subida di Hesus na e trono di Dios, e a kuminsá hasi ekspiashon manera nos a lesa den Hebreonan. Bo ke komentá algu riba dje? Sigur, sigur. Dus e ta bisa e ora ei, e otro muher, e iglesia ku ta e impostor, e anticristo. Dikon impostor i anticristo? E palabra anticristo ta referí ku paresido na Cristo, pero ei mes ta kontri Cristo. Anto Promé Juan dos diesocho ta bisa, Yunan, ta e último ora. Awor, ora e bisa último ora, por ta último dianan, por ta último tempu ku nos ta bibando aden. I meskos ku boso a tende ku e antikristu ta bin, Kual awendia kada bende nan ta bisa ta Saddam Hussein ta antikristu, ta ken ta antikristu, anto ta bisa e antikristu t'ei kaba. I meskos ku boso tende ku antikristu ta bin, asina awor kaba. Hopi ta antikristu a lanta den mundu. Den esaki nos sa ku ta e último ora òf e último tempu ku nos ta biba den. Anto e muhé impostor òf e iglesia impostor ta wòrdu revelá den Revelashon diesshete unu. Un di e shete angelnan ku tabata tin e shete kòmchinan a bin papia bisando, Bin akinan, i lo mi mustra bo e huisio di e gran prostituta ku ta sintá riba e hopi awanan. E gran prostituta, e gran iglesia, ku ta goberná riba hopi awanan. Aki rato nos ta wak kiko e awanan ta representá. Ku kende tur e reinan di tera a kometé aktonan di inmoralidat, i esnan ku ta biba riba tera a bira burachi di e biña di su inmoralidat. El a biba mi den spiritu den desierto, i mi a mira e muhé, manera boisu ta mustr'é, sintá riba un bestia koló skarlata yen di nòmber di blasfemia. E tabata tin shete kabes i dies kachu, i na su frenta tabata tin un un nòmber skirbí, un misterio, E Gran Babilonia, mama di prostitutanan i di abominashon di tera, huntu ku su yunan den konfushon, muhénan ku ta simbolisá iglesianan kristian. Anto Isaías bis'é fe trempan, Promé ku Kristu nanse, ku den e dia ei shete muhé, e totalidat di iglesianan. Dikon nos ta bai n'e shete? Pasobra Dios a revelá na Juan e shete épokanan di iglesia kristian, anto awor aki nos ta bibando na e último, e di shete, kual ta esun Laodisea, ku ta nifiká un pueblo husgá. Ante ta bisa, Nan lo kome nan mes pan. Awor ati bo a bisa e chofi ku pan ta símbolo di e palabra di Dios, manera Mateo kuater versíkulo kuater ta bisa, Hende no ta biba solamente di pan físiko, sino di kada palabra ku lo sali for e boka di Dios. I bisti nan mes paña. Kaminda Dios ta bisa, E bistí ku e ke duna nos ta su bistí di hustisia. Pero nan no ke. Nan ke bisti nan mes paña, solamente nan ke karga e nòmber i kita nos reproche, nos bèrgwensa. Dus, e mama ku ta goberná. ta un impostor di Cristo Hesus, un anticristo, pero e ta cristian si. Anto ne riba e parti aki, to manera nos ta wak den e aña masha bunita Revelashon diesdos ku Revelashon diesshete, paso nan bisa bo ta mira netamente manera nan bisa den den e lès tambe ku nos tabatin anteriormente di di Sabat School tambe bo por a wak e kaminda bo por identifiká netamente dos bruidegom. Bèrdat. Unu berdadero unu falsu, kual esun berdadero ta Cristo Hesus, kual ta e berdadero bruidegom, kaminda ku Pablo ta bisa ten ku den dos Korintios un dos ke ke prepará un pueblo pekuliar santu pa nan por pa nan por topa ku Cristo, esta nan bruidegom, pero di otro banda bo tin diabel awo tambe ku ke usa un mama pa por prepará un pueblo pa topa e Cual ta e supuesto bruidegom? Anto bo ta mira enanan cu bo tin dos, nan e bisa dos liña ta core awe. Cual netamente ta cay uno cu ta impostor, uno cu ta gaña, uno cu ta fingi, pero den e fingimento e ta duna tur e promesanan, pasobra esun ta prepara den, ora bo wak den nos preparacion pa cu Cristo, ki Cristo ta priminti nos? Ta priminti nos paz. E ta primintí nos trankilidat. E ta primintí nos ku e lo sòru pa nos, e lo kuida pa nos. E impostor tambe. E impostor tambe. Ke men, anto esei tin ku hasi nos ku nos mester ta muchu mas atento awe. Amen. Kua nos ta siguiendo? Nos ta siguiendo e berdadero bruidegom ku ta Kristu Hesus òf nos ta siguiendo esun ku ta aparentemente tambe ta primintí nos diferente kos ku ta kita pobresa, ku ta kita Tur problema, parti ekologia, Mundu ta yega na pas. Mundu ta yega na, nos ta bai tras di esei? Si nos bai tras di esei, siguramente nos lo kue awa. Masha masha bon, danki. Den momentunan aki mi ta bai na Revelashon diesshete, diesinku, pa nos vidente oyentenan por komprondé ku e ta sintá riba e awanan ku ta simbolismo di tur e nashonnan ku e ta goberná i ku e ta disidí pa nan. E ta bisa e awanan ku bo a mira ta kaminda e prostituta òf e muhé òf e iglesia, pasobra símbolo, ta sinta. Ta pueblonan, multitutnan, nashonnan Lenganan, esta tur idiomanan, cual claramente awe bo ta mira cu esun ta bishitando goberna tur ta esaki, Papa Francisco, kende encyclical ta e sistema di Vaticano cu ta treciendo un cambio of ke trece un cambio y a sinta caba cu cabesnan, abogadonan, profesionalnan di Europa na Gineve, un di e camindanan cu leynan, pasobra wak como iglesia e no por introduci ley, e mester un gobierno Pa establesé un lei, anto e ta ehekut'é e ori. Pasobra komo iglesia bo no por krea lei. Lei ta wòrdu kreá pa gobièrnunan riba mundu. Anto el a formulá un di dos karta. E promé karta di Laudato Si tabata na 2015. Anto awor e keda formula un di dos pa un kambio klimátiko, esaki el a sak'el for di e papa di antigwedat Francisco de Asís. Ta p'esei e ta karga e nòmber ei tambe, pa e motibu ku e tin un imitashon di Francisco de Asís. Awor e palabra Laudato Si ku ta nifiká alabansa i onor. Na ken? Na ken? Anto e ta bisa na ruman solo, na ruman luna i na mama tera, kual ta diosnan falsu di akuerdo ku e diosa Ishtar òf Semiramis ku su yu Tamuz, etsetera, for e antiguidat di Babilonia. Si bo mira esei den Ezekiel, bo ta komprondé. Ezekiel kapítulo ocho, versíkulo diesdos te ku dieseis ta bisa, E ora ei el a bisa mi, Yu di hende! Bo ta mira kiko e ansianonan di e kas di Israel ta hasi den skuridat? Kada hòmber den su kuartu tin imágennan grabá. Pasobra nan ta bisa, Señor no ta mira nos. Señor a bandoná e tera. El a bisa mi, Tòg lo mi lo mi laga bo mira abominashonnan mas grandi ainda ku nan ta hasi. Despues el hiba mi na entrada di e porta pa nòrt di e kas di señor, i mira, tabata tin muhénan, ata e muhénan ta presentá, kual ta símbolo di iglesianan, sintá ayanan ta yora na Tamuz. El a bisa mi, Bo ta mira esaki, yu di hende? Tòg lo bo mira abominashonnan mas grandi ainda ku esakinan. E ora ei el a hiba mi na e plenchi paden di e kas di señor, i mira, na entrada di e tèmpel di señor, entre veranda i altar, Tabata tin mas o ménos bintisinku hòmber ku nan lomba pa tèmpel di Señor i ku nan kara den direkshon pariba, i nan tabata bùig te na suela, kara pariba den direkshon di solo. Kimen nos ta mira kinan ku Dios a revelá ku hende lo bira lomba pa e tèmpel, e santuario ku Dios a mustra su plan di salbashon, anto nan ta wak na solo. Anto ta p'esei e Laudato Si, p'esei ke trese un kambio klimátiko. Komo Reina di Shelu den Jeremias, Nan ta usa awe Maria, pero den bieu Jeremias ta bisa muchanan ta piki palu i tabata pega kandela i e muhénan ta prepará mansa pa traha bolo pa e reina di shelu. Nan tabata basha ofrenda di bibida na otro diosnan. Esaki a kuminsá fe den Babilonia bieu ku Semiramis. Ta Semiramis tabata karga e korona di estreanan riba su kabes, i nan tabata kere den solo komo e dios máksimo di e naturalesa. Mi no sa ku bo ke komentá algun kos ariba dje. Sí, netamente anto, na e bisinánan bo ta mira atrobe Manera Bijbel ta bisa no tin nada nobo bou di solo. Dus, bo ta keda haña e mesun ripitishon, bo ta keda mira e mesun mesun karakteristikanan, sea ku ta bon òf karakteristika malu ta keda ripití. Ke men awe e e hende por ehèmpel ta ta adorá Tamuz pero e no ta krea mesun kos por ta ántes un henter un estatua grandi, no, pero den su akshonnan ke ta hasi e ta su bista ta kai mesun kos ku esun ku tabata traé Literalmente, su haci e locual ke ta demanda ta mesun cos. Ken fo'i ora bo bisa, por ehempel, bo ta kere den mama tera, den solo, den luna, ke men bo no a usa e palabra Tamuz, bo no a usa e palabra di mi ta acorda e otro dosnan cu, pero den bo accionnan bo ta mustrando cu no ta Dios berdadero nos ta enfoca riba dje, Pero nos ta enfoká riba un otro un Dios ku pa nos ta Dios. Anto, mi ta kere djis lesa un versíkulo segun ku ta papia den Salmonan shen 27, unu. Anto, mi ta kere esaki ta mester un klave pa nos kada un. E ta bisa, Si Señor no traha e kas, ta en bano esnan ku ta trah'é ta traha kansa kurpa. Si Señor no warda e stat, ta en bano e guardia ta keda lantá. Ke men, kiko e ta purba ilustrá e versíkulo? E ta purba mustra nos ku maske e lokual ku por ta nos komo hende ke hasi, por ehèmpel, manera mi a menshoná, tin un bruidegom ku ta ku ta purba duna hende un speransa falsu ku kos lo bai ta mas mihó, e ta bai kuida pa bo, e ta mustra bo si no ta Señor ta tras di dje, en bano e ta. Ke men, e ta mustra bo manera Promé Tesalonisensenan sinku versíkulo tres ta bisa bo, nan lo bisa pas, pas. Ke nan lo bisa tur kos ta bon, no tin tur kos ta bira ok. Ke ta bisa bo? E ta bisa bo sudden destruction will follow. Ke men, destrukshon lo bini sin ku nan a prepará. Ante ki Dios ke pa nos hasi? Pa nos no fiha nos bista riba loke ta parse di ta bon, manera Salmo 14, 12 ta bisa, no, Proverbio 14, Proverbio ta bisa bo tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, pero su final ta morto. Laga nos gara na loke ta berdadero, loke ta korekto, pa asina nos por sali libra for di morto i pa nos por gara den lus. Sí, mi ta kere awor aki ta bon pa nos bai tòg na un pausa un ratu. Anto ora nos bini bèk nos lo papia di e karta ensiklikal skirbí pa di dos be. Nos lo bai den un pausa i dos nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 68 04 òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, Ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Sèptèmber special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Stop di kibra bo kabes ku pretmento ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos 523 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko. Asina yega. Evidente oyentenan, nos ta bek den bo programa Dialogo Universal y corda semper nos ta bisa bo cu bo ta interesa den e programanan riba un stek, bo ta bisa cua ta esnan cu bo ke, bo ta coopera cu un suma chikito. Pero p'esei sosodé, bo mester por yama na seis 94, 85 02. Òf si bo tin un negoshi chikí bo ke pe pasa den e programa Diálogo Universal tambe por, pero bo mester yama seis 94 85 02 i bo ta sa kiko ta e sosten chikitu pa e programa lo bo tin di enserá. Tur kos lo bo haña sa ora bo bèl na seis 94 85 02. E vidente oyentenan nos a keda na e kaminda ku e karta ensiklikal skirbí pa Laudato Si ta enserá kuido di medio ambiente, sosiegu djadumingu kende nan a yama un sabat di djadumingu, pa un bon komun, pa un un fratelli tutti. Ta henter un pakete mundial di reset, un kambio klimátiko pa reset e mundu. Nos ta haña tambe e sosten, sustainable Development. Development Goal, kanda ta un algu sostenibel pa un desaroyo ku nos mester por alkansá. Anto CBDC ku ta e parti bankario tambe ku esnan ku no partisipá ta bira enemigu di komunidat. Awor mi por komprendé ku Dios semper a duna hende libertat, anto awor e impostor ta mustra bo ku si bo no koperá bo ta bira enemigu di komunidat. Sí, anto netamente nan a bisa ora bo wak e parti bo ta mira e impostor, nan a bisa den tur área di nos bida e ta purba gaña nos. Nan a bisa semper bai si nos wak ora mi menshoná palabra gaña e ta simplemente nos ta kere un informashon atrobe pa un hende aktua, bo ta aktua a base di algu ku bo bo mente a aseptá komo bèrdat. Anto netamente e impostor kiko ta hasi? Sembra su bèrdat, òf tin kaminda bo ta haña e ta asta ku e sierto bèrdat bru'é ku sierto pensamentunan dje kual ta mentira tòg, anto pa hende por kana atraves di dje. Anto kiko bo ta haña ora ei? Hendenan sin ku nan para ketu, nan ta kanando den un kaminda hanchu, pensando ku nan ta kana den kaminda bon, pero kiko ta warda nan morto. Enton netamente voy a menciona over di e desaroyo sostenibel. Ami lo recomenda cada hende bay analisa nan para Dieshete punto tin. Dieshete punto. Wak cada un di e puntonan, anto bo tin wak den luz di e palabra di Dios. Wak kiko Dios a priminti nos, wak kiko nan ta bisa. Por ehempel nan ta bisa bo, tal y tal, lo no bay tin pobresa mas, lo bay tin pas mundial. Kimen, ora bo e wak ta puntonan cu ta bay directamente contra palabra di Dios. Es mas, Jovi, no tin individualista mas. No tin individualista mas. Bo no por pensa pa bo mes. Bo mester laga, bo mester pensa huntu ku e grupo. Korekto. Si no bo no ta bon. Si no bo no ta bon. Anto ori bo ta bai wak, bo ta sigui mira ori kon den tur área di nos bida. Anto netamente nos a papia ora atei over di e diferente Dios. Anto net net awor den e pausa nos ta papia un rato. Anto mi mi wak un rato por ehempel Olimpiada, kual ta wòrdu selebrá Kada kuater aña, tur esaki atrobe e mesun sistema impostor tur ta tras di djento. Bo wak nan mes ta mustra bo e e olimpiada ta nan ta hasiel kada kuater aña na honor di e dios Zeus, kual nan ta konsiderá e dios almighty, e dios todopoderoso pa nan. Ke men un kos ku generalmente de griegonan mayoria hende mundialmente ta wak, ta gosa di dje sin nos para ketu ta un fiesta di diabel. Pasobra ta na honor di diabel e ta, mi no por papia e otro. Pero ora un hende wak kiko bo ta siña, un hende wak un rat djis pa nos pensa, enton mi ta laga e resto kada hende por bai analis'é pa nan mes. Ora bo wak kiko bo ta mira nan, bo ta mira kompetensia. Kiko bo ta mira nan? Hende ke ta mihó ke otro, promé ke otro. Kiko Hesus ta bisa nos? Esun ku ta promé ke tin ku hasi? E mester ta sirbidó. E mester ta sirbidó. Ken bo ta mira den e deportenan of den e accionnan ey, claro mi no ta bisa un deporte ta malo, mi ta bisa e locual ta wordo haci na e forma ke ta wordo haci Den ey, honor ke ta wordo haci. ey nan cos ta cambia bira malo. Anto ora bo ta haña hende ta purbando na gana e otro, ta miño ke otro, anto ke ta ke ta bezig ta stimulando? Un karakter egoista. E ta bezig ta wak pa e mi so, en bes ku nos mester ta ey pa yuda otro, edificando otro, sirbiendo otro, Pa asina e karakter di Dios por reflehá den nos bidanan. Masha masha bon Jovy Dios e ora ei mi ta bai bisa nos ku abo ta bisa pa para pa e prinsipionan di e karakter di Dios. Wak ki Lukas 21, 16 te ku 19 ta bisa, Ma boso lo wòrdu entregá asta dor di boso mayornan. Pasobra e mayoria hende ta keriendo den e impostor. Ya? I rumannan i famianan i amigunan. I nan lo mata algun di boso tambe. I tur hende lo odia boso pa kousa di ken? Pa kousa dje nòmber, e karakter di Kristu ku nos ta para p'e. Mi ta kontentu ku Boyce ta buta e dies formanan aki pa hende por komprondé tambe riba e pantaya. Anto e ta bisa, Ma ni un drachi di kabei riba boso kabes lo no bai pèrdí, vidente oyentenan. Kimen bo mester ta sigur Ku Dios a primintí bo ku niun drachi di bo kabei lo no bai pèrdí. Dor di nos perseveransia, nos lo gana nos alma. Kier men, nan ta kita e ora ei, bo no tin ningun derecho, sino e lei gubernamentalnan ku ta bai bini riba mundu Un union di estado i religion. Wak, hopi be chofi nan ta bisa nos, no, no meskla politika ku religion. Pero e mener ku boisi ta buta aki no, kiko e ta? Ta tur dos huntu e ta. Anto dikon nan ta bisa nos si no uni, no, no papia nada di, di religion, paso ora ta kristian bo ta. Pero e mener ta representá tur dos. E impostor, e iglesia mama, kual ta riba tur e nashonnan, e ta representá kabes di iglesianan di mundu, kabes di religionnan di mundu i kabes di tur nashonnan di mundu tambe. Pasobra tur lidernan mester pasa serka dje. Anto, anto netamente si hopi bia nos no ta para ket, nos ta mira ku nan gewoon djis komo manera, ah, e hende djis bai seka e e e papa pa haña un bendishon. Asina nos ta wak, nos ta wak e. Asina mundu ta mir'é. Korekto, manera ku ta, ah, no ta gewoon siendo ku nos ta mira ku bo tin ku bai ta e muestra ku e e politiko nobo ei ta mustra su su, nan a bisa su rèspèt, honor na esun ku ta su kabes den e kas aki ku ta e e papa. Juist. Esei, esei e tantu, hopi Anto no ta sin para sa ketu. ku e papa ta, ta, ta tin unu ku ta su kabes ku a dunele e outoridat Korekto, manera kual ta Revelashon. diabel. Korekto. Revelashon diestres, dos i kuater ta bisa bon kla ku E ta dragon. e dragon a dun'é su outoridat ke ta hasiendo tur loke. Pero ban les'el den Segundo Tesalonisense dos, unu te kuater. E ta bisa, Awor nos ta pidi boso, rumannan, ku bista riba binida di nos Señor Jesucristo. P'esei nos a bisa e trabou, nos ta yegando na e di shete, nos ta den e di shete iglesia, yegando na e di shete trompèt ku mester bai zona. I nos reunion huntu kuné, pa boso no wòrdu moví lihé for di boso manera di pensa, ni bira intrankil Pa motibu di un spiritu, un mensahe òf un karta. Nos ta mira un karta ku ta bin ku supuestamente. Òf un ensíklika, nos por kambi'é tambe. Ensíklika di Vatikano, ya, ku a bin na nos, ku ta bisa ku e dia di Señor no yega ainda. Dikon? Pasobra nan ke drecha e mundu. Nan si no ke pa Hesus bini. Ma no laga ningun hende gaña boso di ningun manera. Pasobra e dia ei lo no bin promé ku kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká keda manifestá, e yu di merdishon. Ata nos ta mir'é, tur hende ta bai su tras. Kende ta oponé i ta halsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá Dios òf opheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios. Awor, Jofi, na shelu kon e kos aki a kuminsá ku Diabel? Mesun kos. Mesun kos, mesun kos. Anto, bo ta wak, nos, si bo wak tambe meskos, Diabel su directamente locual ke laba e tabata atacando tabata e ley di Dios. Anto naturalmente ora bo ataca e ley di Dios, e ley di Dios ta refleha of ta representa su caracter, bo ta atacando directamente e autor of e creador. Ken di otro palabra bo ke baha bo creador netamente manera ta bisa kinan pa pone bo mes Na su na lugar. su lugar. Cual. Ezekiel 28, Isaías 14 ta bisa nos netamente lokual diabel a purba hasi anto. Desde ora i bo mira un hende ta hasié na tera, ta e mesun spiritu. E mesun spiritu. Anto e ora nos tin di wak e hende, nos tin di wak e spiritu ku ta moviendo e hende. Sinembargo, komo impostor, e ta hasi manera e ta ku Kristu, p'esei e ta wòrdu yamá antikristu. E ta usa e nòmber di Kristu, manera Isaías a bisa, tur ke su nòmber nan ke ta kasá kuné. Pero nan ke sigui loke ku e ta bisa. P'esei Dios a mostr'el den un señal grandi ku a paresé na shelu, un muhé bistí ku solo i luna bou di su pianan kual ta e palabra di Dios, i riba su kabes e korona di 12 streanan. El a El a duna lus na e yu hòmber ku lo goberná e nashonnan. Ke men di e impostor ke goberná e nashonnan, pero ta e yu hòmber ku a nase fo'i dje e muhé puru berdadero, kual ta e iglesia, e lo bai goberná. Pero e I te mes ta bira intersesor i mediador pa humanidat, di akuerdo ku Promé Timotei dos, sinku, pasobra ta un Dios so tin, un mediador tambe entre Dios i hende, e hende Hesus. Anto, e impostor ta pretendé ku te ta seka dje tur hende mester pasa. Pretendiendo di ta e Iglesia Apostóliko di Dios, siendo e iglesia impostor, anticristo ta mama i babilóniko, di akuerdo ku Revelashon 17, versíkulo 5, e ta bisa konfushon, un mama di konfushon, e Gran Babilonia. E ta mama di hopi yunan mas, hopi muhernan, hopi iglesianan. P'esei e advertensia ta bini na tur e yunan ku ta den konfushon, pasobra ainda Dios sa ku tin yen yu sinsero pero konfundí pa impostor ku a hiba nan. Esta yen iglesia awendia, Chofi, bo mira kuantu iglesia evangéliko ku pentekostal a kuminsá ta aseptá Sabat. Korekto. Amen. Bo ta mirando ku poko poko Dios ta sakando nan afó. Manera Hesus a bisa, Mi tin otro karnénan tambe den otro kurá, pero nan mester sali. Anto Hesus di, Ta mi mes ta saka nan. Ami ta e bon wardadó. Anto Revelashon 18, 4 ta bisa, Mi a mira i a tende un bos for shelu ta bisa, Sali for di dje, mi pueblo. Vidente oyentenan, si bo ke ta pueblo di Dios, no bai mei ke konfushon dje mundu aki, pa bo no partisipá den su pikánan Pa bo no risibí di su plaganan. Pasobra e den e di shete angel ta bini plaganan ku lo bai kai riba mundu. I mi ta kere ku nos niun ke ta parti di e plaganan. Al kontrali, nos mester tin e seyo di Dios, pasobra Dios ta bisa esnan ku tin e seyo di dje lo wòrdu protehá, pasobra su pikánan a montoná yega te na shelu i Dios a kòrda di su inikidatnan. Kimen, awe tardi, Chofi, nos ta bisando e vidente oyentenan pa sali fo'i dje pensamentu konfundí, pasobra awe nos a mustra bo bon kla ku nos ta yegando na final. Kaminda e di shete angel ku e shete di shete trompèt lo bai zona, kual nos ta bibando ya kaba den di shete iglesia, ku ta nifiká un pueblo husgá. Anto nos a spliká bo vidente oyentenan ku meskos ku e huisio na tera, awor aki ta huisio investigador ta tumando huisio di tur esnan ku a muri kaba Fo'i dje bukinan, etc. Te ora yega na e bibunan, kual ta nos ku ta bibando awor aki, nos no sa ku esei ta tumando ya kaba lugar tambe, pasobra nos ta yegando na final sí, Chofi. Korekto, korekto. Anto, netamente nan a bisa segun ku nos ta finalisando, nan a bisa ta importante manera nos ta analisá e impostor Aki nos tin ku keda wak tambe ku mesun ku e impostor aki su trabou ta pa gaña. Anto ser humano nos tur di un forma of otro a wòrdu eduká. Anto. Depende kua edukashon nos a risibí òf nos ta risibiendo ta bai ta bai reflehá òf determiná ku nos tambe ta un impostor. Mi ta yama impostor chikitu òf impostor menor. Dikon mi ta bisa asina? Pasobra si nos wak e mesun kos ku e impostor grandi, mi ta yama un ratu, òf impostor mama ta hasi, mi tambe por ta hasiendo den e nivel mikro. Den e sentido ku un ehèmpel, Dios ta bisa por ehèmpel, Stima bo enemigunan manera bo mes. Ami ta bisa, mi no ta stima e hende ei pasobra el a hasi tal i tal i tal. Kiko mi ta hasiendo? Meskos ku e impostor. Ma ku e mi pensamentu Pone dilanti di Dios su pen. Ken ki masi? Mi ta bisa na Dios, hala un banda, pone ami na nan. Ken kiko masi? Mi ta hasiendo mi mes komo Dios. Kiba anto ki mi ta hasi? Sigui e kos ku ama pone padilanti. Den e sentido ki mi a bira un impostor. Mesun kos ke impostor mama. Kiba kiko mi ke purba ilustrá? Nos mester ta muchu mas kritiko ku nos mes. Amen. Pone e Palabra di Dios komo e spil pa nos bida. Wak unda nos ta pará awe. Si nos berdaderamente ta kanando konforme e Palabra di Dios. Si no ta asina, awe nos tin chèns pa nos por repentí. Dios ta bisa, Si awe bo tende mi bos, no hasi bo kurason duru. I ojalá nos skohe awe. Nos no keda bira bira, pero nos tuma e desishon bisa Dios, manera manera Juan Bautista bisa, Pa nos por duna frutanan ku ta kuadra ku repentimentu, pa nos bidanan por ta un ehèmpel i pa nos tambe por ta den último grupo, e 144.000, ora e misterio di Dios. Amèn. Manera ta nos ta sera e ora ku Revelashon dieskuater, unu un bia mas ku ta bisa, Mi a wak, ata e Lamchi ta pará riba e seru Sion, huntu kuné e 144.000 nan kual ta símbolo di e kantidat di hendenan na final di historia ku lo para firme pa Dios, i nan tabata tin su nòmber i nòmber di su Tata skibí na nan frenta. Esaki ta e loke ku nos mester tin. Anto ta bisa na kuater ku sinku ku nan a sigui e Lamchi unda ku el a bai. Anto sinku ta bisa, Esakinan a wòrdu kumprá for di entre e hendenan di tera komo e promé fruta di e lamchi, i nan no a kontaminá ku e muhé babilóniko. Ojalá, vidente oyentenan, ku nos niun no kontaminá ku e impostor, pero ku nos por tin nòmber di Hesus i nòmber di su Tata, kual ta su karakter, asina e kore manifestá kual ta e fiesta di tabernakel ku tin bai tuma lugar. Lo mi bini ku esei tambe pa bo komprondé, pues ku nos ta prepará i ta kla pa biba kuné eternamente. Manera semper, finalmente lo mi hasi un orashon serando e programa i mi ke pa bo kompañá mi. Tata Santu, danki pa e privilegio un bia mas ku awe tardi nos por a revelá loke abo a revelá na nos, tantu ami persona komo e Parti ku Joffy Mateo tambe a trese den e komentarionan i tambe nos ruman Boysie ku ta riba kamara i tambe e butando nan riba pantaya. Dios bendishoná nos rikamente sigui kuida pa nos i kada un ku a mira e programa. Por komprondé i sa ku nan tambe mester prepará pasobra e huisio ta tumando lugar i finalmente ku nan tambe por ta den e buki di bida ku finalmente ora bo manifestá den numeronan di shelu tantu nos ku hasi e trabou komo nan ku a kere por haña grasia pa biba ku bo pa tur eternidat. Esaki ta nos petishon, nos orashon, huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi presioso nòmber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amèn. Aleluya. Un felis atardi. Te otro siman ku poder di Dios. Chao. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Stop di kibra bo kabes ku pretmentu ku prenter ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A4, A3, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos 523 97 43. Delivery tambe ta posibel. Ban p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Sèptèmber special? No no no! Super spesial! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplementunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na 5 28 68 04 òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta e solushon pa bo problema di salú. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 6 6 43 5 6 3. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías 1, 18, Bin awor i laga nos.